Thimna thoh joute chu nuisat seuva um kaga mu. Akipanau la o nem chu nitin ol pet kanei thei poi. Ol hun tal kangah lel nge jeng. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le hat lou kahi, chonset in thi khauvin eihen. Na gam hung lhun ding nom jongleng, thina le lungsetna te hin nitin in eibom e. Kei ngaito a lhung thei hilou ti hi neihin hetsah jal in, lungdon in eisunkhum jitai. Thunkal kangah lel jal ahi, Pakai na gam theng nom em chu, ngaijing talan kasa jitai. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le hat lou kahi, chonset in thi khauvin eihen. Na gam hung lhun ding nom jongleng, thina le lungsetna te hin nitin in eibom e. Ima jouse kangaito le kagenthei jeh kakihet in, kakah khosot na ding bep in. Kapet chapang banga nuina leiset a hin kamu jou poi, ngailou thei chu kahi tapoi. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le hat lou kahi, chonset in thi khauvin eihen. Na gam hung lhun ding nom jongleng, thina le lungsetna te hin nitin in eibom e. Kapet nau bang in nui ponge, Pakai nei hung pui masang se, kalungdon na hi bei ponte. Kakhankho a kikhel ma hin, van gam lhun kangah lel jongleng, Pakai hung lhung thei sam ponge. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le hat lou kahi, chonset in thi khauvin eihen. Na gam hung lhun ding nom jongleng, thina le lungsetna te hin nitin in eibom e. Leiset kimun jenga jong hin, Pakai nangin eiumpi le, ilouva kalungdon ding ham. Nei umpi ti kahet phat le, kapet nau bang in nui ingting, leiset kimna hi mil tange. Nei hin ve tan van Lal Pakai, lungset um le hat lou kahi, chonset in thi khauvin eihen. Na gam hung lhun ding nom jongleng, thina le lungsetna te hin nitin in eibom e. loupi. Lunglen kum le ka galdoh jing. Leigimna nuse tange. O gam theng le na gam vang. Kihon si kha khan ti ta, iti jat lu lu na ham khat kibang a. Nang mi hon si, hon si. Vang vang ta na ngang nan ti na lai le vang che. Som ta vi. A chopa ko lai na rin. Hai hai. Ibu si ti ni. Hello. Oh, sino ko, nanga sino ko in charge. Pa to ko lang a sin pa la bo. Aphate, ring ta chu. Hung ding chu, ka gel le, ha ka sa. Kingap lou. Iti hung kilhun dam te chu gel le, thu mong mong lou. Naote ho. Khat to. Hung kibu le. Mangsing nu tu tu le. Chi lu bai chi lu nam ki tu. Hung ni hung le chi bun. La ki ki la. Pa cha pa pa hung ni. Hung ni. Pati pa chu. Tanu khat. Vangvai nu khat. Dei ding ai ta ya chu. Mel de ka mu. Ya chu ka hung ai. Vannoi, ahing le thang, apoi te, apoi te, apoi ma, apoi ma, nu vai. Ai pi ne sa, ai pi don sa. Insung chate ho, genthei lou le, keiho hi gal cha kai. Ya chu ama ya lou va, ama mu lou va. Um ding chu kinom lou ahi ya chu. Ta chapa, ta chu. Hung kihung ahi in, akipat, dam in hung kihung in. En le eu la kihung la kilap kit in la kati le. Tho ha la chu. Mu chu wa masanga i sum pe mai ta. A chu hung kihung la kati le la hung kihung ahi. Mu na mu le pa jong, la le jong, na kigol dan sa hi hi min. Me le le lu ai jong. Pa jong, he nu koi do diu hin, pa um lai diu hin. Ichan in, i diu a he pun. Insunga chate mo te hoi. Lungnemna, teng le thina manna chungchang hijongle, adamna lai changin, hitobang, loikhatna dingin, inu, loikhatna dinga ipiu, loikhatna dinga isopiu. Hijongle tuni nikho a, ina mu lemsan nauva, athilong ho, ina kona, lhahdohna kin, teng le, amuna vuilimna kin ho. Tua amaho pan thei dinga Pathen in boina hahsatna teng le lungjinna um jongle, tuni kho a, khojet khovei teng le, insah inlhang teng le, insung mi dol ho henlang teng le, tu cha ho jouse jongle tuni kho a, hitabang program ho pan thei dinga Pathen in damna ho, phat phatah ho eimusah jal in, masapa Pathen thangvahna loupina iga pe uvin ahi. Le Nulun Nemkhonga Haokip lungdamsa vuilimna program, date 25 June kum 2023, Sunday. Time le 10 AM kiti hin, tun small khat chu tel ji hiuvin program. Conductor le Paimkhou Secretary, Local Committee kipat taona imanpi ding Upa Tinmang. Amasapen a khosung VA te phat hintin, houbung te phat hintin, hichea hin houbung jouse ahopsuh thei ahi ti jong chu neokhat iseina bana avel a iga hetsah kit hintin, houbung te phat hung kichai teng le pute phat kitin, pute a hin, anungsang lang, ahin numei a dinga chu anungsang te phat ti nei jengin, pute amaho insung lang, anungsang insung lang mi ho phat ding ahi. Teng le inneite phat hintin, imun a kona lhahdohna kin thempu Upa Khumlin in eineipi diu hintin, hanmun langa kin thempu le Upa Mangne, lai hin lasah khomna, houbung la number 239, Vankhopi Vantil Sangja Lenna, hichu, lamkai hon hichu holdohsa hanmun langa kikoi diu hintin, hichu isah khom. Le Pi Nemkhonga Haokip hinkho thusim la chom. Athi ni le 24 June kum 2023 ahin, aphat nei le, athi phat chan le pung 9 makhai. Ya jingkah langa thi ahi. Le Pi Nemkhonga Haokip hi 1940 in, Leisapi Thol, Jiribam vangkho a ana pengin. Ama hi le Jangkhokai le Hemjalhai chanu chang khat ana hin, penpi pasal khat bou anei jin ahi. Hiche penpi pasal khat bou kiti amin ana kipan lou, ana kijih lou hi, Pu Ngulkhoseh, Sehpu, kahet thei dingin Seikap Haosapu Kaisa apa ahi, ti jong chu neokhat iga hilchet veu hintin, hichu laiya amin ana kipan ding ahi, pan kha lou ahi. Hichu asopipa, chu Pu Sehpu, Ngulkhoseh, hichu ama asopi apenpi chet ahi. 1957 kumin Pu Helhun toh ana kichengin, hiche laiya jong hin neokhat, aboi diu khat umin. Akichen lai hon a chu ordination neilou jeh a chu Pu ana kiti kha hin, tua retire Upa Helhun kijoh ding ahi. Ana kicheng lhonin Laigilga chapa nga le chanu nga anei lhonin, ahinla chanu hon lah a le Lhunkhovah in achapan laiyin eina dalha tauvin ahi. Ama hi mi pontho, mi phal, u le nao, tu le cha ngailu tah mi ahin, adam laiyin numei lamkai in jong phat sot tah ajo chanin ana pangin ahi. Vangset umtah in tahsa dammona anei jeh in, phat sot tah ana kijen in, hinlah asung le aha thoh lal jeh in, damdoh jou talouvin, June 24, kum 2023, jingkah lam nidan 9 le akeh velin ngailut cheng dalhan atonsot mun jon din eina mulemsan tauvin ahi. Tuchanin amin lou sagi aumin, amaho chu Ngahneilhing, Ngahneihoi, Ngahneikim, Ngahneilam, Ngahneichin, Ngahboithim, Ngahneihat. Atute pasal ko le numei 14, atuson pasal li le numei khat. Chengse chu ahinkho thusima lah chom tah a, teng le atu achate ho, achate min ho jouse jong hi detail in akijih pon hijongle, kihetsoh kei sau hijongle, achate mi 10 lah chun, khatna Pa Seikholun, Pa Paokam, Nu Lhingkhonei, Nu Thongning, Pa Seimang, Pa Hemjalal, Nu Lhingjaning, Gollhang Letkhahao, Let Lhingkhovah, Nu Lhaineilam, hichengse chu achate ahiuve. Hichu laiya fill up hijongle, hetthei na diuva neokhat kicheh diuva kaga phondoh ahin tin. Hiti bang uvin tuin program ana pan utin. Pathen khut a vopsahna Upa Thinmang in aphat mun kilhon tin program aban cheh kit hon pan te. Ikhel u kahu jing ka Pau Pathen, nalungsetna ngailutna neichan uva, Insunga mitsin khojin um jongle nangman hiche chungchanga insa inlhang, kho le veng, u le nao ngaicheng ho jouse toh kigilto thei a tuni phatna ama chungchanga phat ho program ho pan thei dinga hinkho damna neipeh jeh a namin thangvahna koma kipa thu kasei in ahi. Ka phat ho jouse nangman nakhut a neiboppeh diuvin, Hatchungnung Pakai Jesu minin nakoma kahung taovin ahi. Khosunga VA te phat hintin, abana houbung te phat, abana hung chepeh ding hintin. Pathen in dam le sen ho eipeuvin. Tuni kho hin ingailut tauvin, eidalhah le chung uva muntin gamtin a hin, min hih jeh uvin toh le tham ding tamtah um jongle, Pi Nianghunga Haokip, Henglep khopi, ama ngailutna hung kalsong jouse, Henglep Authority minin nachung cheh uva kipa thu kasei masa uvin ahi. Tuni hin Pi Nianghunga kiti hi Henglep keu it ding ahipon, area mipi jousen it uve ti hi imit a kimu in kipa um kasei. Ei mol hen che, mol lem san ta jongle, tuni kho a sa le lang, jet le vei, chule Churachandpur sa hen lang mun dang dang hi jeng jongle, ama ngailutna um u hi, Henglep khopi in jong langla sin, ama ngailutna ho kihet jeh uvin jong kakipah uvin, kipa thu bel kaphong uvin. Chule amolem nu hi atheng theng a seiyin, ama hi tehse lah jong kave uvin ahile, vetam thei tah ahi. Achanchin jong janlhah asei tauvin, chule tuin kal asei soso tauvin. Kapi hi, Henglep khopi in adehsetna a kaha ngailutna dehset ding dang ahipon, houbung founder khat ahi jeh uva, hiche insunga kona hitobang nupi pha ahilouva le nupi khat ahi jeh chun, ingainatna jong asang e ti hi tuni kho in ahung khom khom masanga jong kaseidoh nom uvin. Henglep VA le khopi in bou chu ima kanei pouvin, ahinkho hi idalhah tah jeh uvin, ama ngailutna chalin imacha hai jongle pon khat hi kasilpeh nom uvin, hiche program hin tin tohkhompi hung uvin lang, chung hin gasilpeh u tin, hiche chu kabol thei pen hitauvin te. Jai hin local chairman in aphat in kilhon tin chu tin le women department lang ho, tin le mi lang ho, kigot thei diu le aban ban hung kitol le chun pan tin tu in church committee langa local chairman pa pa chun pa aphat in kilhon tin ti. Houbung mipi ho le sa le lhanga um u le nao te ho, hichan geiya kivilto thei le kilhamonto thei dinga phat pha eipeu Pa Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni hin isopinu, inu, ipiu, idalhan chung uva hin, asei masan seina bang chun koimacha angailou pon pon, eilou pon poi. Ahivangin la mihem hinkho hi asempa Pathen khut a um ahi jeh in, aman pha ti phat phat na akilah lheh jeh in, eihon it jong le koi gen thei tapouvin. Hijeh chun tuni nikho a ina lhahdoh u le ina vuiliam ding nu hi avangphai tin dau te ti kanom in ahi. Hijeh chun masanga ipi tu jong ahipon, chesanga khoh cheh cheh vuilou pailou a um jong tamtah hung kium mai thei ahi. Hiche la ama ivuiliam thei u hi ama dinga kipa um ahin, eiho dinga lungmon um ahi ti chu igeldoh kit uvin gaseidoh nom in ahi. Le tuni nikho hin isopinu chungchang a hin ngailutna thu le itna thu kisei sei jongle ipi la phachom deh tapon tin, ama la eihin doh peh kit deh tapouvin tin. Ahile houbung u jong kisei vang hin ima kineilou lhasam kihi jeh chun dei bang le pha isah bang hi kibol jou pon, hijeng jongle houbung u ipi tia jong tuna eidalhanu, ipiu, inu, ama ngailutna le insung mite ngailutna jalin, jah thei thei a jah dingin houbung mipi ten dangka themkhat kape nom uvin, chuchu inete langa khat hung kilah le phante. Pa be chan chu houbung miten bol thei sum inte. Ka u nu, ka nu ngailutna jal a hung kalsong ho jouse, ka ngailutna le ka jana salam kan bol in ahi. Tuni hin keiho, Henglep Mission nu keiho hin jong thilpha ka bol nom uvin ahinla. Tunia hi nute hon ka ngailutnau vetsahna in, pon bom khat toh dangka 300 hi alhangpin kana bol jiuvin. Hiche hi insung mi lang ho khat in ihung lahpeh leu chun phante. Tuin keiho phat hung kipe kit uvin tin, nulam ho, Lunkhel nulam ho in jong, Hengliema na cheng ho sese in jong, thil khat ka present nom jeh uvin, tuin U Hoineng in aphat hin la pai le phante. Tuni ahin, Pathen in eilungset uvin, thina long chunga jong phat pha Pathen in eipe nalai uvin, tunin u le nao, khosung mi, houbung mi ho jousen, ama op thei dinga Pathen in tuni nikho phat pha eipe nalai jeh in i Pau Pathen thangvahna ipe masa uvin ahi. Keiho Hengliema ana um nulam ho hin, tuni ahin ka u nu, ipi nu, ama hi keiho nulam lah a ahenpen jong ahin, tuni hin eidalha tauvin. Anulam ho hi kagel le kalung u jong ahomin, ama henpen a kanei u ahin, ima jong kadoh ding jong aum tapon, ahenpen tia, ama in eidalha ho kagel le keiho jong pon alum kasauvin. Hijeh chun, nulam ho hi vangsetna athi amang aum kha jongle, bel khat a hi nulam ho in kana peh jiu ahin, tuni in jong hiche bel hi insung mite ho in achunga jong themkhat akijih in, hiche het jing na dingin, namansa khau jongle cha hi naholdoh ding theina ding uva kahin bol u ahin. Hijeh a chu ama het jing na dinga ama mel a insung mite ho in nana kichin ding u tia kabol thei sun u, kangailutna u vetsahna kahin bol u ahin. Tua hin insung mite ala thei khat in hung lahpi leu chun kipa um inte. In loving memory of Nu Nemngah by Henglep Nulam ho. Henglep Nulam ho, Lunkhel Nulam ho. Tuni in, i gingtah pha lou, nu, leinu in, ahingna mol liamsan na tunga, Henglep ECA Mission Department ho in jong katohkhompi khat u, member khat in ahingna mol liamsan na tunga, lusunna le kalunghempina u kaphong u in ahi. Humi toh kilhon in, ima tunga bol thei le toh thei akinei ta hih in, ama adalha a insung miten aman thei thei in man ding uvin, dangka 500 cha hijongle hung lahpeh leu Pathen min in kahin tem e. Amen. Chutan hi no, u phat, kipa e. Tuin houbung dang ho kiti le, EPC le, tiang le Catholic Church dang ho phat ngan nung val amaho ni phat ga pi le ki phan ti. Puldona le lhiso le kanang ho jouse, Pakai Jesu lungmonna nabonchan umpiu hen lang. Themcha khat houlimna nei katin keiho in jong. Tu chunga eidalhanu Pi Nema hi kangailu uvin, kagel khoh mama jeng uvin, ahivang le imacha bolpeh thei kanei pouvin. Hichun insung mite ho in jong thina chungchanga bolthei nei pouvin, houbung min jong bolthei kinei pon. Taona a ikihet uva, ahilou le ikitaopeh to khel uva, thilpha, thil dang bolthei imacha kinei lou hin. Lungmonna le lhamonna kiti sum le pai jong kilungmong lou, jongle kilhamong deh lou hin. Pathen a kona lhamonna lungmonna um ahi ti hi, tuni nikho insung miten het diu kaga seidoh nom hin tin. Chujongle, tuin kal in neo khat kaga seitan, Pi Nema hi alolhin dan dan hi maimai hilou hin. Atute hi 28 apha in. Kang ga vana le langa hi, hang halou jeng hin, lungmonna mama hi. Kapu Helhun jong mo lhasit sit dan lang. Pi Nema chu langkhat a sei dingin, penpi neilou ahi tiuvin, ahivang le penpi neilou Pathen hichan geiya phungvuh a, atu achate tua hijat joujai hi Pathen phattheibohna chan hi gel a le, ama ngai in lang ahilou le, ama hi thalal lheh jongleu hen, aphattheibohna hi, Pathen phattheibohna kilhep lou le kilhep pi ding umlou ahi. Hia chu tuni nikho ahi. Pi Nema in adalha, tute 28 ahiuvin, chate sese jong Pathen in damna pen, abana moute sese nalai din. Insung mi dang sese jong Pathen phattheibohna jal damna lai uvin. Tuin kal a iseidoh bang uvin, neh le lam jong Pathen in agun tahtah in eipeh ho jouse hi Pi Nema le nangni jal ahi, nangni phatna jal ahi ti nageldoh a. Achesa, ache hing kit thei talou ding, ngai le jong nan kou kit thei talou ding hi. lunghempi tah sanga chu, Pathen phattheibohna ho joh gel uva, Pathen joh nasatah a thangvah ding ahi ti hi, chomcha kaga seinom ahin, keiho Central Catholic Houbung Church in jong, kei amatah hin peng katin, ti chu kei phattheina tan ding kakipah e. Tunia eidalhah u, eidalhah ipiu, loikhatna ding ipiu hintin, loikhatna ding iniu, loikhatna ding inu, loikhatna ding in isopiu hintin, isopinu Pi Nemngah, kangailutnau vetsahna jal in, thilpeh neokhat kanei nom uvin, Pentecostal houbung mite, alen a kipat aneo chan gei, aneo a kipat alen chan gei ho thalheng in, aineite khat in hiche hung lahpeh u le kipah inte. Hichan chu keiho phat hitante. Pute phat kiti, jai sei bang uvin, tuna beinu nungsang lang ho phat ti ding ahin na. Tichun tua hi ama nungsang lang, isopipa, Pa Kaisat, hi, tuni athinu hi, ani nu nge nge hi, tichun ama hi, tunia hi, kiphat mun lou dinga hung kipah umin, ama, aphat mun lou ding kakou tin, adang, asei ding, amaho insung lang, asei nom jongle, neokhat phat peh be theina lai jongle, tuin, ama, aphat mun lou ding kakou tauvin kati. Kipah e ti jong tin. Kipah e kiti le mi tamtah in det ma de hin thingpa kipah te koima cha kium lou ahi. Phat mun louna jong tuni tabang nikho hoa tabang tute phat kiti ho hi. Koi u se lu lou ni ka ging cha poi. Ahinla phat le nikho lhin phat le koima cha pel thei chu kium ding. Seithei man le bolthei man, seithem man a phat kilo ji hilou, alou thei lou. Athite, athinu, athipa, apute, anungchang. Kamona viti, na tu phat hung kilo hung mai mai ahi. Kiseithem man le sei ding tamtah um ding ahi. Sei ding kanei pon. Kipah e kati lona hi thil tamtah aumin. Tulai mi tamtah, athi amang adimset tan gal atol a, koimacha kikah thei talou, koimacha kivui thei talou, koimacha kilengkhompi thei talou, dimset a mi hon, chulai a hi, tuni nikho a, hiche sunga kani, athina a, mi hijat in, ilunghempi uva, i-up thei uva, chule, ilengkhompi thei uva, ilung le dimset a ikah thei u hi kagel a le. Boina hahsatna tampi igamsung uva lhung henlang jongle, hilai khomun le chulai insunga hitabang boina thil chom chom ho lhun nailou jeh a, kipah e kati ahi. Anina a, kani hi mi hampha ahi. Koimacha hichan geiya hi lukang batna akum lhingsetna thi akitam behseh poi. Ama hi atute, achate, a insung miten angailu soh kei in, ahomtho soh kei uvin. Tuni chan gei hin, kamin a kamu dol le, kana a kajah dol in, kave in ahile, achate jouse, amoute jouse, atute jouse, angailu uvin, ahomtho uvin, ajen uvin, lung le dimsetna ajen uva tua hi adalhah ahi. Ana jen jing, atute, achate, amoute, ahiloule a insung mi ho jouse jong alung na chim ding kagingcha in, kei jong kavet in kalung na chim in, kakipapi in. Chubana, mi hampha, mi nunnom ahi na khat, chanu chapa, Pathen jal in, kimsel in anei. Cha ko anei in, tu tamtah anei. Hichong minu lolhing tah khat ahi u kasei nom e. Hichong jouse kavet na le, jan khat in, Khothong in, insung kilona neokhat asei in, kagel le, chapang ahi vang chun, kapa chun. Insung a hin, alhunna te hi, ucha pasal thum ahiuvin, achate pasal nga ahi. Tuni chan gei hin kamu dol, kajah dol, kalut tah le, kalu tah. Kajah dol, kamu dol, tuni chan gei hin, hiche pa chu, hiche pa la kipu, ahiloule, hiche pa chu, chula khat ahi ta. Hiche pa chu, chula khat ahi ta, kinai ti. Tuni chan hin kana pu le, ka support, kamu dol, kamu. Hiche chun alhun alhun hin, hung vangpha kasa. Chule jouse hin kakipana ahi. Ahinkho hin, ahinkho thusim jong hi tam tah tah, neo tah tah. Kei nang le, kasei nom e. Hiche ban thah thah khat chu kisei, hiche hi alhangpi a kisei chu ahitai. Ajeh chu ama hi kei pen masanga ana ji nei. Keiho insung a hin, tilai gollui khang a chun Chongmo ati ve. Chongmo a ana kilha chu, koi jouse kilha jou lou dan ahi. Tulai dan thenga ji nei ho toh hin kibang dan ahi. Hiche ni hi, kapute kapate ana sei uva le, Chongmo a kilha ahi. Man nong chu man la atam pen 16 to sui tua kitu ahi ana ti. Kani ho, alhanga, kani ho le, kanute kapate hon ana sei ji le. Ahinkho lhum kei chu insunga hi aman a, tu le cha tamtah amit tah a amu a, leiset hinkho kichai, minu lolhing tah le minu vangpha tah ahi ti. Kamit tah a kamu chu kakipapi lheh jeng e. Chule asin, a insunga tute ho, itete sunga ham kitho le tute ho, kaute ho hin, amoute ho hin, chule atute ho hin. Abonchan kei chunga kakipana. Minu chan geiya kijen hi, minu tamtah lah a hin kaha mu behseh poi. Tulai minu ho hi atamjo hi, amou toh kitoh lou, acha toh kitoh lou, amou toh maseng. Hijeh chun thil hi sei ding tampi kinei jongle, ahinkho thusim ho hi alangkhat a, kei pen masanga ana ji nei, kei pen masanga Henglep kho a hi ana ji nei lou ahi jeh chun ken ahinkho thusim hi sei ding kahepoi. Kei sanga achenna khote ho joh hin, hiche tuni nikho a kani hinkho thusim hi ahejo le asei thei jo atamjo ding kaginchat. Chukit le, kah lah a hin chapang lang ho ahethem lou tampi aumin, tu kah lah a jong chun ijong tamtah aumin. Hiche kani hi, kapa toh pengkhom jep, akikah lah a hon a ahalbei kei. Kani jong achangseh numei chang khat, kapa jong pasal chang khat, amani pengkhom jep ahi hon in. Thusim kani hon ana sei dan u, kani chilang thang la kani 94 kum a ana thi kani chun. Nani hi noma thei le le thi in, napu hi athi in, napa vang hin apen masanga napu hi ana thi ahi. Chukit le napi hi napa hi aboh uva thei a ana thi hin, ati. Hiche Jiribam lang Leisapi thol a khun kho ana sat uvin, Leisapi thol chu kapu haosatna dinga ana sat uva ahile, kapute ho hi pasal li langa hi abang cha nei man louva, ji nei man louva athi loi, abang ji nei a cha nei man louva athi loi, abang chapa nei man louva athi loi. Tamtah hi ana um phat hin. Ahile, kapi le kapu jong chu aphat lou chang louva ana thi phat hin. Kani, alhanga kani Longkhonem chun, kani ten, kani le kapa hi ana lungset in. Ama hin ana vah in. Ama koma hi ana khang din dan chun kani in asei in. Ahile, hiche phat chun hiche lang in kichenpi pi hen lang, gam hi kingailu lheh hen lang jongle, kanaote ni kachan sang in ata. Hiche lang, Lamka langa hi ana jamdoh pia, Tupupi a ana chenpi a, Tupupi a kona khu, hilanga hi khu jina hunga. Hiche laiya kapu pau Emang Henglep pa, kapu pau koma hi gam ana thum a, Silkam a khu ana cheng u hi ti chu, hichan gei chu kani hin ana seipeh ahin. Hichan kha chu kani ana khosa ro chu kei kani a kona kana het thei khat chu ahi. Aban, hiche lai a jinei jou a, ahinkho thusim ho a chu kei kachen khompi lou jeh chun kahet jong um tapoi. Ahijongle, tuni chan geiya hi, chin sunga kamit a kamu don ho, kana kaja don ho, ajouvin kasei soh kei tan. Tuni chan gei hin, amoute toh kiphun in, achate toh kinah in, achate gilou in, amoute gilou in, achanu gilou in, achapa gilou in ti hi, tuni chan gei kahet le kaja hi aum khalai poi. Hiche jeh a hi kani le kagang hi, insunga minu le mipa lolhing pen a chu kei gelna hi kakoi ahi. Hiche jouse jeh hin kakipana len. Hiche a chu tunia hi ahinkho hi itiham chapang khangdong a thi henlang le chun kipa jong umlou beh, kipuna ding ahi. Hinkho lhingsetna lukang vat a thi, akum lhingsetna thi ahi a chu kin. Hiche hi tunai kakipah e kati ahi. Hichun tuna kakipah e kati lona chu mi ijat ham khat in ahet them lou ding jeh a chu. Chan chu kan sei lou hin tin sei ding tampi um henlang jongle, thusei them kahi poi. Tuni nikho a hi pute phat a kiti le kahung din lona chu kani hin sopi anei nalai ti. Nahet diuva chu kahung limdoh thu hin kasei khel, kasei val ama le, Pakai min ngaidam tauvin, kachun seng kate. Achaina lang jong sim ahitan. Tua hi inneite phat ding ahitan. Kasei bang din innei lang hi chimong ti jong pontin, khat mong, ni mong, thum mong ti jong pontin, tulai kah hin sei nom chan in, phat iman theiu hintin. Hichun tuin, ka inneipu, inneipa kapa ahin, tin le, adang dang ho jong le, phat mang nom nom jouse, tua inneite phat nahin, aphat min lou jingin tuin inneite lang phat, atu tin chu tin le in muna kona lhahdohna, kin chu itoh pai diu tante, hichu tuin inneite phat ga piu te. Amasa in. Amasa in. Pathen thangvahna kaga pe masa nahi. Tuni phat na hin sei ding tampi aumin. Ahinla. Sei ding jouse hung kiseidoh thei pontin. Tuni phat na hin ken kahin seidoh nom hi. Kipana thu bou kasei ding ahi. Insung hahsatna, gentheina thu ho sei ding hileng, nikhat a jong kisei tailou ding ahi. Tuni phat na hin. Khosunga haosa upa vaihom, chule hou lamkai, pi le pu, nu le pa, sah le lhanga hung khom ho jouse hi amuna chibai kabol thei pon, amasa in ahung khom ho jouse chibai bohna kakhut jet lah kahin tung in ahi. Tuni phat na hin themkhat kana umkhomna hon thu themkhat kasei ding ahi. Kakisen ding hon ana hin, keini kidei a, kingai a, kicheng kahi hon poi. Insung mite le ahin gel uvin. Hiche insunga lut ding chu koi pharam tia ahin holnauva chun ama hi. Ama jong chaga ahin, nang jong chaga nahin, ama jong genthei, nang jong genthei na. Ama hi insung vaihom dingin phante ti chun insung mite ho gelkhohna thu a chu kahin nei thu ahi. Hiti chun insung mite vaihomna thusei chu kei jong kanei thei poi. Ama jong anom poi. Hilai hin anom poi. Tuta kanao kanusia ahile, kanao chu iti ding ham ti chu. Ama chun agel in anom ahivangin, insung miten ahin pei le le uvin. Vusei le lamkaina in. Nang napen lou a le ama jong anom poi. Hitabanga hi kadeisah nau ahi ti chu. Agel diu chun ama lamkaina in ahin seiyun ama jong ahung nom ta. Ama migun chu ahi ti jong. Alen jong aneo jong ihet diuvin katahsan in. U le nao gelkhoh lungset. Insunga ahung vahlut nom jongle, chave umpeh uvo ti chu ama kamchang ahi. Hiti chun phat ana kimang tou peh in, insunga hahsatna tamtah thoh pumin ama jong ana pangin, natoh gun chu ahin, Ana tohna mihon, oimona thu asei le, aman adonbutna chu ipi asei em? Chate, vana thi jong nang kichih lou ding kahi tia, ana pang mi ahi. Mi lungchang pha ahin, ama tilou a chu, mi nei a thei jongle, chon lou mi ahi. Hitabang chu ama neocha ana hi jongle, alungchang hitabang a chu lungdeina, ama tilou a chon lou mi ahi ti chu, iga seidoh nom in, tuni phat na hin. Ama ten tin, iten tin ngang katin. Tuni phat na hin, ahung khom, vaihom, nu le pa, pi le pu, hou lamkai, lit le vei a hung khom ho hi, kaven ahile, kakipah mama in. Nei gelkhoh nau le, nei lungset nau, kamu nei le, tuni phat na hin genthei ding vaina thu sei ponge. Kakipana thu bou sei nge tia hung dingdoh kei. Hitabang chu ahin, nei ngailut nau ho, nei gelkhoh nau ho kaven ahile, kakipah mama jenge. Kalung alhai in, kakipah nai. Hiti chu ahin, tuni phat na hin sei ding tampi aum e. Sei ding jouse kisei ponte. Ahinla, kakipana thu bou chu sei dinga hung ding kahi ti pa chu kaseidoh nom ahi. Insunga hin hahsatna gentheina tamtah um tou pen. Ahile laiya hin kakipah mama jengin, tuni phat na hin eingailutna thu ho hi sah dinga um hihen lang hile, kadam sunga jong kasah lou ding ahipoi. Ahinla nei ngailut nau tuni phat na hin laiya hin ahung khom lit le vei a hung khom in, khosung mi hihen lang, vaihom ho a kon hijongle, hitabang a hin vaihom ho jong ahi ding mang chan vai ahin hom uvin, akiti khom thei in. Hitabang lunggel ngaitona nanei uva, keiho imacha kahipouvin, asei thei jong kahipouvin, abol thei jong kahipouve. Nei ngailutna jeh uva mi hijat hung khom nahiuve ti jeh kamu nahile kakipah in, nachung keh uva kipa thu kasei e. Tuni phat na, phat chomcha khat kamen na hichen chu hin. Sei ding kilom lou kaseidoh um le kingaisem ute. Kei phat hichen chu hi o. Khat khat tabang ahitan. Kasung damlou jeh in ka-o jong asuh poi. Ol ol a kahin sei ding ahin tin, neigel them diuvin masan kahin tem e. Thina chungchang hijongle, kanu nin thina a, tuni nikho a sah le lhanga haosa upa hile, gamla tahtah konin jong mi tamtah mel kamu in, kipa um kasa. Tunia hung khom jouse, houbung lamkai ho, adeh deh in khosunga haosapu le tohkhompi ho, houbung langa ECA hihen lang, Catholic Church hihen lang, UPC hijongle, lamkai ho jouse le mipi jouse nabonchau chunga Jesu minin kipa thu kahin sei, salam kahin bol masa e. Jan hi pung 10 makhai velin athu kaheuvin, indel pai ding katiu le, atamjo dalhah dinga um jeh hin, gari ma kahin suhtoh le, jana hung ding kati kit u le, thuboi lai ahin na. Hoi jousea duty ma um kit ding anom poi, jingkah matah in che taute tia chu, kahung u le, aphatchan, boina imacha um helin, vaigei thim jongle, mipite ho jouse ni ngah hamham uvin, kakipah mama jengin. Tunin nachung cheh uva lamkai ho chunga jong kipa thu kahin sei kit in. Gari neo va hung ding katiu le, tesi hung lou dinga hithei lou tamtah um tah phat na chun, gari kahin lheh kit u le, Lalalte gari hi aman ipi jong ahipon, thao neocha khat kathun uva, kahung jeng u ahin. Kahung lhun thei nau jong amaho jal ahi jeh in kipa thu kahin sei kit e. Chule, Kidang kasah tah khat, tu khom le, tui la, Hinglip a kiti phot le, khosung dan a gel khat ana um e. Tuni hin, ama chu kan kilhonpi u hin, tua hi jao ho jao lou hon ka mel mu hi. Kipa um e, jao ho um e. Ama jong hi, agamla tamtah um jong le khan. Ka ga min phat nom in na. Hinglip a kiti le hin, akhonei te sanga hi hatong pan jo in tahsa le lhagao na. Kipa thu ka ga sei hi hen lang. Tuni hin, themcha khat. Ka nu len chungchang a hin, kei jong seinom tamtah ka nei hi jong le bol in, hin sei la tang ka ti. Amasa in kipana lentah ka nei chu ahile. Lamka langa mi 100 val hi long a um tan na. Boina jeh in ahivanga khatcha kibup thei lou ahi. Mo nga ke koi a hoi chu ko kei a ham, koi chu ko koi a ham ti jong um thei lou. Hi ka che jong le kei a in uva, athi ho insunga mun ni mun thum a ka mel ho no ka che. Thi nei ka hi uva, thi nei lou ka hi uva, iti kigel dam lou ka het thei pouve tin na. Apai a boi jeng ahi. Hitabang la Pathen in, tua ka nu len lungdamsa, phatah tah a, lungna chim tah a kap lung ho i kap thei uva. Kidei bang tah a, tu le chate jong sepai bol uva, pan i lah ho hi mi vangpha ahiuve ti hi avel a ka seinom ahi. Pathen thangvah in um hen lang. Tunin ka nu len hi themcha khat ka ga seinom chu ahile. Ka pate hi thum ahiuve ti chu atamjon i het diu ahin. Tamjo hin tua hi het talou ding hin chapang lang ho hin. Thum ahiuvin ka pi le toh chaga a hinkho ana man u ahi. Tuhin ka pa jong hin, ahinkho thusim u sei in tile seinom lou. Kei pa jong seinom lou, ka pa neo jong seinom lou ahin lai ana. Genthei nau hi, mi a toh kibang lou khat anei uvin na. Genthei nalai jong hi achung chu nahi. Ken ka sei ka doh doh ji le ka pate lah a chun asei uvin. Na pi hi, na toh phat lai tah le, typhoid. Tulai thusei le typhoid hi ding dan hin. Kum seh le phat na hi phat ji hin na. Na toh phat lai tah le khosih in hiti chun thi dingin lha khat lha ni chang alum ji. Akihou la chapang ngan chan tua ka pate thum toh ka ni tua kan koi. Ka ni le dong pen hi kit numei la. Ahi kit le natoh ji le he nailou ahi ji uva chu hita chu kum hung kei a um ji uva hi. Hung kil ji uvin na. Agenthei nau hi chung chung ahi. Ahinla genthei na jong hi blessing a che ichan nau um ahi. Agenthei be jeh u chun ka nu te ho, tua ka nu len ho jong chaga mama ahin, amaho toh ahin sutu khau in ahile. Hia chu chaga behseh jeh u ham ahilou va ahile. Agenthei behseh jeh uva chu Pathen jong hi, hili ma dinga hi namu sa loi ahi uvin na. Ka ngaito le, genthei na jong hi blessing khat in ka la in na. Pathen thangvah jong te ka ti ahi. Tunin, ka hetna khat chu ka nu te ho hi, mi hi ka loi ka pai ho ka kihoupi a le ka pu te khanga kona Christian ka hita ve. Eiho hi lim hi ka nu le ka pa te khanga kon bep na hin na. Ka ngaito le nai cha khat na lai chu Christian na na. Ipi jeh ham tile, eiho gam a hin haosa hi powerful ahi jeh a chu Pathen thu mo lut ba thei lou na. Mi hon kum 20 kum 30 ana hou nung uva hi ho la. Ana na hung lut dan a um ahi. Hia hi, i vangsetna khat u ahi. Ahile, ka ven ahile, ka neo lai in, chapang cha khat ka hin lai in, ka hei min thei lou um ahi. Ka nu te ho hi, lou a kon ji uvin. Christian a la lut ding. Tua hi, lai ka pa te in hi, khona nung pen hin, kei ka neo lai uva chu khoto nung pen chu lai na. Hilang hi koima um nai lou hin. Lang ngan na ko mi cheng ahi. Sialpi len khang chai dia ko kicheng doh ahi na. Ahile, chulai khang chu ahi. Hiche ka he jing nalai in, hiche mol lah a kon. Koite in hi jong ka he poi. Lou a kon u chu madiu in hung ji uvin, akipa ji dan chu ka nu te ho. Tuni lha le, Pathen hou thah ding um e. Doibom hi in mai a kikhai ji hin na. Kei chu doibom ka kicha na a koma hung ka si ngam ji lou hin na. Ahile hiche ho chu lah lha ding ahi ti ni niu la hin. Hitia hi, kipah tah hi, a um ji ho chu ka he. Kipui ji in ka nu te ho nung chu ka na jui ji. Ahivanga ka lhun lhun la khun ka in ji dan hin, ipi abol u ken he kit ta lou na. Ahin pu kit uva le adang he ji talou. Ache lang le chun Khojin kon ahi jeh a chu, kahet ji adang a he ji talou kahi. Hichan gei chun, ajon kapa in ahin sei dem kati le, Christian ahi masa loi ahiuvin, kakipah mama e. Ahile amaho khanga gentheina tamtah atho ho jong hi, abang le, Christmas ni le, football apeh jiu ahile, ahur in ana kahpi, ana kaji na. Thumpi aden uvin, changpol ho ana lom ana kaji ti ho, thusim jong tamtah kahe na. Hiche ho chu ahin seidoh dem kati le, ahin sei tapoi. Kangaito na hile, kanu Lian hi, ipi ti ding ham, Christian mol balbul hen lang hijongle, kanu te ho hi, kapa te ho hi, thusei thei jong um. Amol a mol thei hi. Lekha jong hi, athi dih tah sei a, aji nei nung uva, ti lai chun tu hin, Tilko nati uvin na. Tilko ho lai chun ABC nahil thu uva Bible simna ding hi, Bible nasim thei ham ham u ahin na. Hia chu amol amol ahin. Langkhat a, kanu Lian jong hi, houbung upa nu ahi. Ahivanga hi, houbung upa ahivanga hi, jon kapa Lian asei tai. Natoh bou bou boipi ahin na. Pathen hou le pa natoh bou bou boipi ahin. Mi khuti lom lom a ka welcome a, houbung upa nu dang dan dan a, seminar dung hoilai lai dunga thil tamtah kabol a, thil ipi ham. Kapau hi houbung upa hitan, hichan gei a hi kabeh ding ahi ti jong um behseh lou. Alunggel hi mumal um behseh lou ahi, mo phat a pha pum ho ahi na. Kangaito ahile, tuni hin houbung sunga jong na ip lal nau tamtah um ding ahin, tuni thi ta jong na. Houbung upa nu ahina, chairman ahina jong tamtah, thot a, ana pohna u ahin. Kangaito a le suhkhel, ahi ding dola, mi a welcome louna, ahi ding dola, thu asei thei louna jong tamtah um intin. Hichu hi aman abol thu ahipon, ahinna ahi jeh in. Tuni hin aum kha a, nalunglhai louna um mai jongle, houbung mi thengte jousen, nei ngaidam peh uvin tia ama mina ngaidam kahin thum u ahin lang. Aban kit na tuni hin, kanu hi kangaito na hile, kapate lah a, alen pen ji ahi. Kaneo lai hin, kanu Lian in iti le in kou kit diu vo kati jin na. Vohcha hi, tulai a chu vohcha mi avah uva ahile, gachoh jong ngai lou hin. Kum lhun phat le hin, insung mi keiho hin kou khom diu, an kou asem jiu vin na. Ahile, kanu koma kasei, ita kapa, kanu Lian te koma kho an in neh jiu ham kati le, ama khu, eiho, napate lah a kapen ahi jeh a, ipi ham. Kum lhun phat le, idam nau ve ta Pathen koma kipa thu sei dinga, an kou asem ji ji tin. Kalet nung hin, kou themkhat kahin het lang hin, iti le in kou diu vo kati ji le. Chulai vang chu ama jong insung chen genthei ji ham, in kou kit pouvin na. Kanga lal kei ji hin na. Ama Lian hi, mi jong ahansan dan chu kidang ahin, ahansan jong, kidang tahtah kahe na. Achang a jong lou a agih ngam ahin na. Pasal jong agih ngam lou na agih ngam ahin, ken hoitah a kahet ahin na. Mi hangsan, mi pontho ahi. Ahile mi pha jong ahin, kanute, kapate ho hi kaphatseina ahipoi. Kei kho, ken kahet lou a chu, mihem chu la chamkim na ham na. Mi Pakai Jesu jong akhoh e ta na khao ahile. Akoi jong chu chamkim jong ki um pon tin hi. Keima het dan hin kapate thum hin kanute ho jouse ahi. Tun chan gei a hi mi toh kinau ve. Ahilou ahile mi a ding hiche abol e. Ahilou ahile ipi ham seimang mo na. Neocha cha kini ho chu thu chu ma hi. Mi lunglhai mo na be lom lom hi. Bol doh pouvin te ta hi kakipana mama chi khat hi khat le kahe na. Hichun kakipana mama chi chu ahi. Tuni hin, kangaito na hile, sa le lhanga, nomtah in, thi hi kimo u thei talou ahin, tulai a. Hijongle eihon Pathen jal a jua kasei banga i u thei hi kipah dan kasan. Pathen thangvah lou thei lou in kahe in. Tunin kakipana mama khat chu pute chunga jong kakipah in na. EM bolna lam mong mong hi kahet kha lou ahin na. Thengtah seiyin ipi bol a kiim da ham, kanu in, napute khat toh nakichen ding ahi ti kha hi khat le sei khan. Kon asopi toh kicheng ding ham kana ti le ahin na. Insung khat mong mong ka um jeng ahin kapute kahin na. Hichun Lamka langa kapu Seilet dam lai didi chun Lamka langa ka um uvin ahile, lo an la ni ni la hin, cheng ni ni. Cheng ni jong chu tama tamna, cinema vei li kive thei chu. Cinema vei li vetna ding kanei e kati, kichum chom ji ahi na. Lo la na, lo la la lou chu ama hi. Iti kihet dam tia ahile, ama hotel a pansa. Chule lo la ni ni le, atu achate jouse in kou tave tau. In kou ve te cheng ni ni a in hop ti chu. Kapu hin lo la tai ti chu kihe ahi na. Phat la cheng ni a chu, vei li cinema in vet vang chu. Hiche khel a nei sina nom chu adang ti. Chan gei a chu kapu teu hin in lungset u ahi. Kapa te ho jong lungset uvin, atute keiho jong lungset uvin. Hiti hin, man le mol thu jong, aboi le boi jong kahe kha pon, ken katam he ni tulai a. Man le mol, pi le pu kikah a kitom o, ahilou le, hi tamtah kahen. Keiho insunga chu kahet lou jong hi pute chunga, tuni hin, kanu Lin jong chunga hin kipa thu kasei nom in na. Aban kit na tuni hin, kanu hi, kanu te ho hi, pastor ho in, naosen alhan phat uleh, hinkho lhingset na hung lhing in, ati na. Hinkho lhingset na hing ngan chan ahi uvin, kakipana mama che na. Pathen na namu masat u, phat hi jong leu na. Hiche hi aga khat ahi de o tia kalah ahi na, kakipana chung chu in na. Ahi chu, kanu te ho hi kum 80 val ngan chan na, kapa te ho jong. Kum 80 val ngan chan ahi ta. Bible a sei chu 70 adam thei ta jong 80 ati ahi na. Akhutia le Bible tip kalval a hin uva le, hiche khel a blessing chu i hoiya kimu dam na. Tuna hi kaphat na hi pon kipa thu sei ding ahi kati ahi na. Hi hin mi khat in achaina lang ding hitam tin, milong khat le, ei mi khat hi kijo. Mi khat jong kana sei kha ta le kilom. Ahile milong pa hi acha the ta. Ahile, ei mi pa hi ahil lou dan hi, acha the. Ahile, akimu ni hon a jol. Itia icha khat thi a nahin hil lou mong mong chu kalhase, kalunghang vale tuni hin ati. Ahile milong pa hin. Jol, aneo ho thi jeh a kahin hil lou ahin, alen ho thi phat le hin hil nange. Angaito ahile. Tahsa thu a jong hi, tunia hi, ama lunggel chu kanga ngaito chu. A meaning a le na le na hin na. Ama hin, mi jouse khat vei thi ding ahi ti hi ready chu na. A ready dan chu achate jong thi ding ahi ti he. Ama jong kihe, aji jong ahe na. Ihet vang vai ho hin, atahtah dia kihe thei lou ahi na. Tunia kei kanu Lin athi ding hi sotna kahe na. Lamka langa jong thengtah a seiyin, an pulhauvin, chan thei chan a kachan u ahi ti mai kati na. Bol thei chan kibol a, ahivanga phatchom lou ahile Pathen program jong a lah ding, kipa thu sei joh ding hi kanom in na. Tuni hin, kangaito ahile, jua milong pa thusei hi tunin, kanu Lin lung chunga hin, eiho jouse, Christian chaten, athah in apply thei ding kanom in na. Ajeh chu lhagao thu a jong apply thei ahi. Tahsa thu a jong ready a um thei ahin. Kangaito ahile kei jong hi tulai tah sot thim tan hiche thu kaja a kon hi. Abang le kachate kathisah. Hiche ni le i kati dan. Kaji kathisah. Abang le katute kathisah. Athu a chu kati na. Hiche ni le chun iti hinkho kaman dem ti chu ready ngai chu na. Tuna jong hung khom jouse hin nikho khat le. I ngai tahtah, aban bana i hung kidalhah diu ahi. Hiche ni le iti diu ham ti hi tunin kanu Lin lung chunga hin. Pakai minin kigeldoh hon tin, Pathen loupina joh pum hite ti hi kasei nompi pen ahi na. Tunin kei jong phat sautah kala nom in hijongle, kanu Lin phatna ho, i ngailut dan ho, vaihom thip, mi unu mong mong ahina ho chu, themcha khat kaphondoh nom jeh a. Chutah le, Christian ana hi uva kaneo lai uva pan nalah dan ho kalung, min a alah jeh a chu katunia kahin sei ahin. Tuni hin kapa Lin jong hi, iti ding ham. Ate lang ahitan. Kanu Lin um lai a pan nikhat le, Lamka langa um ho khu jingkal a kithoa kipat an gol phone ding na. An khat an chai phat le, khat ho chu pat phat hi kit ta, nilhah lang ei hung kihung kit ji na. Nikhat le vei ni ni chu compulsory a phone lah ngai. Akhoh ni le chu vei thum jong lah ngai. Ahita hi ama jong varo thei talou phone a hi. A number mi jouse an gol phone le. Ahita hi phone le. Nilhah lang tah le a last a pha. Abul a an pat kit le ei chu nilhah lang kichang kit, amasa a pan le, anukhah a pan le, a timing chu kati na. Hitia chu hinkho aman ahin. houbung mite le khosung mite in alang bei ding ahitan, tehse jong ahi. Ahithei dan dan a nangho umkhom nahiuvin. Naicha a isopi lou um chu, isopi sanga phachom jo ahi tia, na, proverb me nasei chu. Tuni hin, ama lungmonna ding le, tu kihe lou a, tu hin, alung hung kikoidoh le, ama hi hung lunghal pan ding ahi. Hijeh chun lhamon thei thei in, lhamonpi ji diuvin jong Pakai min kahin temin na. Kasei khel um ahile, nei ngaidam un lang. Ka u te ho tamtah jong seinom um maithei ding ahi. Kahin lungsao thim in, kasei khel um ahile, Pakai min kingaidam taute. Kipa umin, Pathen lungsetna ichang uvin, Pathen in phat pha eipeuvin. Thilong ho, kanu lungdamsa, Pathen in, Pathen thilgonsa, mihem in, eihon isuhkhen thei lou u. Tuni nikho, iman thei ho jal in, hitobang phat pha eipeuva, iPa Pathen ahi jeh in amasapen in Pathen ithangvah uvin ahi. Chuteng le, chukit le, tunia, hiche lai muna, kanu Len long chunga hung kalsong ho jouse, nahung nauva hin kakipah mama jengin, chuteng le chibai jong kabol jou pon, hijeh chun nabonchauvin chibai kahin bol masa kit in ahi. Chule kanu hi, kajouvin jong, ka u te ho ahin, kapa ahin, ahin seisoh kei tauvin. Ama hi mi lungchang pha ahin, chuteng le mi ngailu mi ahin. Chule achate ho jong eingailu thei uvin, ama ana dam lai hin, hiti hin, ikou khom jiuvin nilhah teng le hin, in hin ipuilut jiuvin, chapang neocha cha hichan chan kaphat lai u ahin. Hichea chun ama hin, in kou khom jiuvin nilhah le hin, in ahin, tapsa ahin, mei ikioisah uvin, hiva chun ama kalai uva atou jin na. Hiva chun thusim ti di dan hi na. Hichu ahin sei ji. Keiho chu kangai jiu ahi. Hichan geiya chu achate eina ngailut ngai na. Tun kangaito ahile, hitobang bol ding chu aum tapon le, kagel a le, vangset jong um kasa in ahivangin la, eiho thilgon hitalou jeh chu la, ibailo diu ham ti chu, chuti hitan tin. Hichan geiya chu achate ho eina ngailut ngai in. Kangaito ahile, ama hi nilhah tah le hin, nilhah hung lhun phat phat le hin, ikou khom jiuva tah chu thusim in seipi jiu ahi. Asei chai chai le keiho kahin chip kakilut jiu ahi. Hichan geiya chu eina ngailut ngai. Kangaito ahile kanu hi, nu Len ahina toh kilhon ahi, ama hi, achate ho hi khantum aneipoi. Eingailu soh kei uve ti hi mipite angsunga iga phondoh ahi. Chuteng le, ken jong ama hi kangailu in. Kaneo a pat a aman jong eina ngailu ahi. Kei, ka in a jong kana behmel poi. Ajeh chu, neocha kana phat lai a pat a hi kanu Len koma kana um ahi. Ama hi ni lunga lungset ahi. Kangaito ahile, hitobang a eingailutna ho kagel in ahile tuni nikho hin, ahung thi hin kangaito in ahile vangset jong um kakisa in. Ahivangin la, eiho thilgon hile vang tuni nikho hi, hitobang hi kigong ding kakicha pon. Ahivangin Pathen thilgon hijeh chu la, Pathen thilgon chu eihon ituh tang thei diu ahitapon. Ahinla ama jong, thi jongle, lungmong sel a thi ding ahi ti kati nem in na. Chuteng jongle, atute, achate, amoute ahin, hiti chun lung na chimset in, kajen uvin, hiti chun neh thei, don thei, ijakai hi kapeuvin, kadonsah, kanehsah uvin, kajen u hichan geiya hi, kana jen u ahi, ama jong hi, thi jongle lungmong sel a thi ding ahi ti kakinem in ahile, ama jong hin lungmong sel a thi ding ahi ti chu, tuni sun phat na jong, ken jong chomcha gaseidoh hintin. Chuteng le ama hin adam lai a la khat ana bol in na. Kathi phat le kalung chunga la hi nan lha ding u. Mipi hung khom hoi tahen lang, insung mi, kamou kacha, jouse nabonchauva nana ngaisuh kei diu ahi tin la khat ana bol in na. Ajeh chu tu kei kaphat chaina jong hung hintin, tuin Pangpu in la chu hin lha in tin, chu nana ngai u tin. Ingai chai chau le kei phat jong chen chu akichai le tante, akipah e. Kanu la bol ta sa di ve. Nanung teng le nung dam ngen si. Mailun hi kalung lung e. Mailun hi si tu chunga kang thei lou. Insung mi nu le pa te ho hijongle, kingailu tah a hinkho hi mankhom ding. I thi nung le i kisei phat a, aban le lhang sung pah liu lou a i kibol a hijongle, i damsunga i kingailut lou ahile kana lou hi in, chijeh a chu, damsunga hi kingaito cheh a hinkho hi, insung mite ho jong tuma pana tu sanga hoi jo pha jo a, i kingailut to jing diu, chule mipi hung khom ho jouse jong i hetsa u hijongle, chuchu chomcha kahin sei hi in, kasei khel um le kingaidam ute. Tin tua hin, in muna kona lhahdohna kin program i chai uva le, alung hi club lang ho in, apuna ding ho, imo khao, mo le mo, suhtup chan koi nang. In muna kona lhahdohna kin thempu pa in ahin lhahdoh jou teng le, lhanmol langa thivuina kin thempu hi upa mang le in, kin thempu in toh ding hin tin tuin, in muna kona lhahdohna kin thempu upa Khumlen ama phat mun lou ding ga kou tang pan te. Vannoi i lamlhahna mun hoi gel hi tiuvin, tunia i phat man hi mihem ngai dingin vangset um tah hijongle, Pathen phatna i geldoh dingin amasan i ga phongdoh nom uve. Tuni hin Nu Nemnga ama hi a hinkho thusim insung mite a konin i ngailha soh kei uvin. Tunia hi ama toh ga jal a hitobang a hi ama lungdamsa hi kitup tah a vuilim thei ihiuve ti chu amasan insung mite ho jouse chunga kipa thu kaga sei in ahi. Hebrai bung 9-na chang 27-na hi amasapen ga sim le hen phan tin. Chule mihemte dinga khatvei thi a chujou le thutanna hung um ding chu gotsa ahi. Pathen in athutheng isim le phattheiboh peh hen lang. Pathen in Eden a kona ana gonsa chu mihemte chu khatvei thi teitei ding ahi ti ahi. Mihem kiti chu ipen a hi athi dinga peng ihiuvin, tunia ama hi ahing dinga thi ahi ti chu amasa iga phondoh nom kit ahi. Ipi ham itile, apen nikho chu anu apa le aumkhompi jouse chun, mihem khat apen jal a chun kipah tah in anuikhom uvin. Hiche chu ama hin atoh masat penpen chu, ahung pen lhalha chu, akap masat pen chu, hiche chun athi ding vetsahna. Hiche chu tuni hin, inu ipiu, alungdamsa ikappi uvin, ilhilunpi uvin, hijongle ama dinga hinna lampia lut ding ahi ti chu eimudohsah kit u ahi. Tin Pathen in Eden a kona ana gonsa thil khat chu, tunia mihemte a dinga hi alen penpen, vaihom them pen le thunei penpen, doctor them penpen hon jong asuhjat chom theilou chu hiche thuthiang pa chu ahi. Mihemte dinga khatvei thi got ahin, hiteng chule thutanna um ding ahi. Tunia hi tahsa hina dolou ahi ve ahile ama hi Pathen phattheibohna jal in, Henglep khopi a dinga hi houbung kiloikhomna a, a founder masapen pen ho loi lah a mi khat ahi chun lhagao lam a tahsan um kasa in, hijeh chun ama hi hiche thupi tanna geilou ding ahin Pathen kathangvah in ahi. Tunia ho jouse nikho khat le khatvei thi soh kei ding ihiuvin. Ithi uva ahile hoilai mun ham thupi tanna anga ilhun khah le chu thi nina hi kit nalai ding ahi. Pathen in eina gonpeh u. Mihemte a dinga khatvei thi got pa hi tunia hi ama hin. Hiche thina gal chu ajo ahitan. Ama a dinga sei ding um talou ahi. Adam nalai ho a sei dinga. Thina chungchanga boi umlou dinga. Lunggelna vahsel a Pathen toh kikah su. Kichehsel a hinkho mang thei dinga. Kitilkhouna thu iga sei ahi. Tuni hin. Insung mite ho. Bana. Upa Elhun toh khompi ama jeng tah jong hi. Pathen phattheibohna jal a. Upa atong mai talou a. Pension ahitah nunga. A inneipi kum 80 le kum 2 kum 3 tobang ahitan. Hichun kum 80 le kum 2 kum 3 tobang adam khel a chu dam be nalai insunga toh be ding um talou ahi. Insung mite a dinga boina mano kitna lai ding ahi, hichun Pathen in ahe in. Akhangdong hinkho jong hilou, avanglah laitah hinkho jong hilou, tunia atoh ding kin jouse achai a, atu achate ho, phatecha apong kimbel a, thilung thei a, hiti chan geiya phat eipeh u i Pa Pathen, avelin thangvahna kapen ahi. Tuni hin, eihon itoh thei um tapon, Pathen in Adam ana sem a chu, leiset a kilan ahin, leiset a nakile kit kah u chu lunga natoh ding ahi. Atin tuni hin ama hi, hiche insunga hi, ichen khompi thei lou. Ichen khompi thei diu ahitah lou jeh ahi. Lhadohna kin hi keiman kahung nei ding ahi. Nu Nemngah, nangma hi na houbung chanpi le na insung mite, na inneipu, natu nachate ho in ngailutna neitah in hinkho mang jongleu, nangma hi kakom uva um thei ding nahitah lou jeh in tuni hin na insung mite le namou te hihen lang, natu nachate hihen lang, na houbung chanpi mite ho jouse jongle, nachung uva suhkhel, bolkhel aum khah le Pakai min in ngaidam kathumpeh nahi. Hichun tuni hin nangma hi lunglhaisel a Pa koma kicholdo dinga, hiche insunga kona Pathen in eitepeh bang uva leiset kila, leiset a kile kit dinga lhanmol a vuilem dinga lhadohna kin ahin toh kilhon in keima Upa Khumlen in Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen min in kalhadoh tan ahi. Mipi jousen ama vailhahna in ikhut jeh lam ga tung ute. Pathen henga taona phat chomcha ga tung ute. Eingailu, hing ding ka Pau, ka Pathen u. Semtil a kipat a Pakai, nangin mihemte chan dia nana gon hi. Adam a pat a tuni chan geiya suhjat chom theilou, miching mithem hon jong asuhjat chom thei talou, akhel theilou, nangma kamcheng hi. Tuni hi Pakai jan hi, jinglam pung 9 makhai vel a chun, hiche insunga tohkhompi Upa Helhun inneipi Nemngah hi ama Pakai, ahinkho lhingsetna nakoina bana Pakai, hiche nikho a nangin ahinkho nalahdoh tah jeh in nakoma kipa thu kalhun in ahi. Lungset tuhin ka Pau Pathen, jan hi a kipat tuni chan geiya hin, ka gamsung le ka khosung ho le Pakai, ka mipite ho hi lungdong le lengvai tah in um jongle vang, hiche Lhenglep khosunga namite ho Pakai, nalungsetna neichan uva, Lhenglep le kimvel a um hon tunia hi o Pakai, nalungsetna neichan najal uva, kanu deitah mai Nemngah ama hi alungdamsa, jan hi a kipat a topi a, hiche insunga kona lhadohna kin chan jou thei a neikoi jal a nakoma kipa thu kalhun in ahi. O Pakai, hiche insunga konin kalhadoh tauvin. Hijongle keiman Pakai, insung mite a ding le inneipu a dinga Pakai, ima lhamonna kape thei pon. Nangma Lhagao Theng nachenpi a, atouna mun ho, ajalkhun mun ho, Pakai, an neh, an kong luina mun ho, Pakai, nangma Lhagao in nasun dima, insung mite ho Pakai, hichea hi Satan thangkol a oh lou a Pakai, nalungsetna geldoh jing theina diuvin, nangma Lhagao in chenpi din nakoma kathumpi nahi. Tunin o Pakai, hiche long chungchanga insung mite hihen lang, a inneipu te jongle Pakai, hi kalhaset diu ham Pakai, kalungham diu ham khat na, Nangma douma le Pakai nanga le athet um kagel kha le neng he na tin na kuma ngai dang kathum in ahi. Lungset in ka Pa Pathen tunia hi. Hiche kina kakimanchahna Pakai mihem kaina jal a. Kasei val, kasei khel ho, nei ngaidam din dam, na koma ngaidam kathum in ahi. Lungset in ka Pa Pathen, tuni hin, hiche lungdamsa hi, lhanmol lama potdoh ding ahitai, hichun Pakai, nangma in, lhanmol program akichai tokah na Lhagao Theng a nang nei umpi uva, vannoi leiset boina hahsatna le, katahsa chunga kona hahsat boina, natna jat chom chom a kona boina umlouva, kitup tah a lhanmol a vuilim thei dinga, nangin kaphat jouse nakhut a eiboh peh dingin Pakai Jesu min in nakoma kathum in ahi. Amen. Eingailu uva, kanu, kapiu, isopiu. Tuni nikho a ivui doh ding nu, ngailutna jal a hung kalsong ho jouse. Chibai bolna nei neite sese in ikhut jet lam cheh uva dam ute. Iphat nu hi tuni lungna chim tah a iman thei nau hi. Kakipan tah khat aumin. Ain neite langa konin. Jan hi pung 9 makhai jingkal a hi. Eibeisan u ahitan. Phat hi kivetna le hung noh phat cheh chu ding dinmun a kium jeh chun. Haosa ho le Youth Club lamkai ho hi ana kikou khomin. Nidanga chu 12 masanga thi chu nikhon in akoidoh jiuvin. 12 nunga thi chu igesah jiu ahin. Kaphat nu noh phat ding jeh chun akithumin tujan neikoisah uvin tia kithum ahile. Nan gel uvin, nin phalpeh uvin. Tujan chun hilai muna neikoisah uvin. Hiche ho jal chun haosa vaihom ho le nungah gollhang vaihom ho chunga kipa thu kahin sei uvin ahi. Hiche jal a chu tuni nikho a hi kikim keiya phun umlou hilai kikim thei u ahi ti chu gasei hen lang tuni nikho in. Achate ho, atute ho hung kitho khomin. Apinu, anu, lungdamsa vuilimna chunga ankong achat le ho hihen, khosa kholanga hung ho hihen lang, khosunga um ho hijongle. Neh khom cheh ding tin, ankong ahin sem, ahin kisemin, hiche hi akigon dan tah hi, program kichai chai le, lhana cheu le, ivui chai le hung hung hi, tun vai ho, tucha lang ho, lhacha lang hon, ankong sem ding neh thu thu diu. Hita chu ikikhen diu tia kigon le, tua hi chomkhat ikhongai diu hin tin hijongle, phat ahung kitup phat le, lhan langa iche uva hung kile teng ule, lhacha lang ho chu ready sa in um uvin lang, khosa kholanga hung ho hihen lang, khosunga hung ho hijongle. An nelou a che vang khatcha umlou diu ahi ti chu, in neite langa kona kahin ten nau hihen lang. Tuni nikho a hung kalsong ho jouse, Pathen in phattheina boh hen lang, thil choi ho jouse hon le tamjon Pathen phattheina boh tauhen, chang chu kaga sei nom ahi o. Hinlai in lhandam pu jal in, kipa in lengkhom jong leu hen. Ka min i ki Bible chang hi sao diu kan sim nom in. Eiho jouse, jouse dinga thil khoh le thil poimo hi hin. Kipan thupha banga, thulem ahipon seiche ding umlou beh. Achang changa hi, ito ding mong lang lhung ding. Eiho tahsan chate ho toh kilhon a chu, eiho het diu a khoh le. Itahsan nau toh kilhon a chu, ipu solchah Paul in Thessalonica mite henga lekha ana thotna masapen a chu nahil masatna pen tah hi ahi. Sao diu sim kati, sei jong chun, aban sei be lou be diu hinte. Thessalonica thot khatna bung 4 chang 13 a pat 18 chan hi kan sim ding hinte. Sopite ho, kinepna bei, midang ho banga ton, nangho lungkham a na um louna ding hin, a imumil ho thudoh helouva na um ding u ka nom poi. Jesu athi athoudoh kit tai ti hi itahsan uva ahile, Pathen in Jesu a imumil ho jouse chu ama toh thakhatna ahin pe ding ahi ti ihe uve. Hijeh a chu Pakai thu a kona hiche thu hi kaseipeh nahiuve. Eiho Pakai hung geiya ana hung nalai chan chu hi, a imumil sa ho sanga itin ama jongle masa jong lou ding ahiuve. Ajeh chu Pakai chu amatah a-o toh, avanpi pipu ajin toh, chule Pathen sumkon jin toh kithoa vana kona hung pumlha ding ahi. Chule Christa a thisa ho chengse thudol ding, thoudoh ding ahiuve. Chujoule eiho hing nalai amo chengse hi, amaho chengse chutoh vanlaijol a Pakai lamto dinga meikonga toltou a i um khom ding u. Chule chutia chu eimati chana Pakai toh i um khom jing ding u ahi. Hiche jeh chun hiti thu hin nangho khat le khat kilhamon touvin, Pathen simna phattheiboh piu hen lang. Tahsan chate hiuvin, thokitna ngahte hiuvin ti kilhon a chu, hilai thu bou hi eiho dinga i lampi ahi ti hi, tuni nikho a phat nang toh kilhon a, soh ta soh kei diu, leiset mihem thina tapkha soh kei diu, vanlaijol a jahtou a um ding dan ho kicheh tah in kinepna nei hiuvin, kinepna neilou ho ahiuva ahile, thi nunga hinkho kinepna neilou beh ho chu sei jing tauvin, jah jing sau jongle, mipha, michonpha chu, mi haosa cha ahung peng in, haosa cha noptah in neh le don a, sil le chen a, hitobang chun haosa cha ahi ti kihe in. Ahiloule mi genthei, mi phalou ho, mi jong ho, mi phalou ho chu ganhing sunga pou hung peng e ti hung. Amaho kichatna pentah na hi abana kinepna umlou beh. Khonung athi nikho a kona kinepna mong mong umlou beh. Eiho tahsan thu, eiho tahsan chu ahivang le, eiho hin tahi, athi a koi u hin Pathen Bible a chu a imumil, a imu a koi u, a imu thou teitei ding khat le vanlaijol a, la tua miho hin la ho chengse toh kimuto ding ahi ti tahsan chate u toh kilhon a. Tuni nikho a hiche, inu ipi hilai muna, leiset na kisem, butna kisem, but soh le leiset soh dinga Pathen in thutep banga tuna i vui diu hin toh kilhon in, leiset mihem kikhel thei na muna kikhel theilou Pathen anga, mihem a dinga bol theilou Pathen na thi ijakai bol thei koma cheng ding, kumkhua lungdonna tia thina tapkha talou ding tuni nikho. Tuni nikho, inu ipiu, kinem ngah hi, nem a hi, tuni nikho, keima upa mang ni in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng minin, thokit in loupi a vang thu dingin ka vui tan ahi. Ama ngailutna u, vailhahna i khojih lang ti va bang lam phan ti. Sei bang chun tuni u ti, u sung chun la chu sa u ti, sa jou teng le, phat chai taona, i ti man diu, ti phat jouse u chaina tan ti. Olgam ka ngai ka lal le na, lungdon umlou na vangam chu. Itile ka lhung dem, Pathen tuni nikho, mi leiset mihem kapel theilou kanu kapiu in atona chunga, chema vuilenna program a nukha pen chan jou thei chai than ni kon chunga kipana koma kipa seina min theng kathangvah in ahi. Leiset mihem asemsa, chonsetna thisa huhhing chang talou ding sa henlang jongle, mihem semsa ngailut behseh a chapa chang khat neisun hin sol a, i Pau Pathen le ahin sol Jesu Christa chu loupina ho, pachatna ho, jana ho, khopeh um khumkho henlang. Tuni nikho a hiche kapiu, kanu vuilemna kimang tho jouse le, insung mite ho lhamonna, lungmonna dihtah hin pe dingin tu le kumkho chunga hung um jingjing tahen. Chu phat jouse chana tan. Hinna thinglim damnoiya chun nei kicholdo sah in Pakai. Leiset gimna thoh joute chun, chua pon in lim asom un. Eihin sonkhum uve. Olna thinglim um talou, olna thinglim umlou, leiset gimna ahin, lhepna nisa chu aha e. Hinna thinglim damnoiya chun nei kicholdo sah in Pakai. Lhepna nisa hi ka dou jou poi. Hinna thinglim damnoiya chun nei kicholdo sah in Pakai. Hi leiset gimna gamthip a, olmun umnam tia kahol le, olna gam a um poi. Gam hung lhun ding chu hilou, leiset gimna ahi ti hi kakihen in, hinna thinglim damnoi ka